Eastern Visayas Headlines. Tungudan hulgahan na tabo pala nga pambumba ha Southern Mindanao, gininspeksyon niya na ang manguluhan kapulisan hariyon ang duhang mga dagko nga pantalan na Southern Leyte. Ini ang San Ricardo nga Niluan Port. Base manggod na report ang mga seaports ngan terminal ang punterihan mga terorista. Kung manunumduman pera nga sibilyan ang nadarahigan ha natabo pala nga pambumba ha Southern Mindanao, di nakagtalahin danyo sa instruktura. Kundi ginaaligar liwat nga ginamit ha pambumba in improvised explosive device. Kasumpay hiniigin isa ang heightened alert status sa mga seaport ngan terminal hariyon 8 agud mabantayan ang seguridad ha aton dapit. Sumalakan General Bernard Banak, Direktor hiton PNP Regional Office 8, waray pa naman hulga kontra seguridad ha aton dapit. Pero padayon ang mahugot nga pagbantay han mga ini ha posible nga hitabuhin parehas nga insidente didto ha Southern Mindanao. Parahan balitang waray ginadapigan, balansingan ugop ha kamatuuran, Maria Arlene Gabon, Eastern Visayas Journal, San Ricardo, Southern Leyte.